Bék ladôm tanyoe peugét khauri maulid, "Hayya 'alas shalah." Mantong péh labang. Bék. Kon nyan. Seumayang. Antre peugét lom. Panggong dakwah hana peulagak-lagak that. Lagak bacut mantong ka jeuet. Nyang peunteng seumbahyang. Seumbahyang nyan tanda ureuëng Islam. Uroe nyoe kafé, PKI, liberal, sekuler, cukôp jai ka. Ureuëng-ureuëng Islam uroe nyoe hana lé hi Islam. Mak, hana deungoe lé nyoe. Hana deungoe lé nyoe. Seumbahyang. Oi. Seumbahyang. Ureuëng Islam nyan terbukti dalam seumbah. Islam padub boh huruf? Padub? Limong. I S L A M. Seumbahyang padub boh watée, ya? Limong. I, Isya. Hana deungoe lé ya gawa. I, Isya. S, suboh. L, luho. A, asa. M, maghrib. Oi. Meunyoe na ban limong watée, Islam. Meunyoe hana ban saboh watée, kosong. Na teungku, pih droe ku suboh tan. Ilam. Suboh na teungku, ma Isya tan. Slim. Na teungku seumbahyang pih maghrib kong-kong. M. Padub ka maghrib? 16. M16. Paham? Paham? Maka dalam mazhab Imam Hambali, ureuëng nyang hana seumbahyang nyan kafirun, karena hadis Nabi, "Man tarakas salata muta'ammidan fahuwa kafirun jahra." Siapa orang yang meninggalkan salat secara sengaja, dia itu kafir. Oleh karenanya, seumbahyang, seumbahyang nyan beubeutôi. Untuk beutôi seumbahyang beuna jak beuet. Meunyoe hana jak beuet, ragu teuh nyak beutôi seumbahyang. Seumbahyang beubeutôi. Rukon seumbahyang, inoe padub rukon seumbahyang, mak? 13. 13. Seubut bak lôn deh 18. Bak gob lom na nyang 21. Inoe 13 berarti, ya? Peue na kureueng inoe. Tapi beutôi. 13 boh rukon seumbahyang beutôi. Nyang 18, nyang 21, geuhitong tumakninah keu saboh rukon. Bak geutanyoe 13, beutôi, ata Imam Nawawi. Beutôi 13, ya. Rukuk, tamah saboh treuk, tumakninah. Berarti lam rukuk na dua boh rukon. Rukuk nyan nyang lagée nyoe, ha, nyang lagée nyoe. Payah tapeureuka. Hana deungoe gawa. Rukuk nyang lagée nyoe, ha, rukuk. Rukuk meunyoe beutôi sehat. Meunyoe beutôi rukuk, cara rukuk nyang beutôi, rueng beutamong u dalam, teuôt beurata, ha, lagée nyoe beurata teuôt. Óh lheueh nyan lom jaroe beutimang. Meunyoe tapeuduek bapeuen ateueh rueng santeut, nyan meunan. Na timang? Na timang? Peutamong rueng u dalam. Ureuëng nyang watée geurukuk dan watée geusujud beutôi, nyan akan menghilangkan rasa lelah dan membenarkan tulang belakang. Ureuëng nyang beutôi seumahyang puih bungkôk watée tuha. Hana deungoe gawa. Ureuëng nyang watée geurukuk bungkôk, nyan bagaih bungkôk, hana ipreh tuha. Umu muda ka bungkôk. Makanya beubeutôi rukuk. Dalam seumbahyang na rukon. Na rukon qalbi, na rukon qauli, na rukon fi'li. Rukon qalbi, niat. Khusyuk dalam mazhab Syafi'i hukumnya sunat. Maka sikureueng-kureueng khusyuk 6 niet. Nyang laén adak hana khusyuk hana peue-peue. Tapi ingat, pahala seumahyang geubri lé Allah kon jumlah rakaat, teutapi jumlah khusyuk. Udeb na khusyuk, engkau udeb nan pahala. Watée taniet, takheun takbir dan tadong meusigoe peubuet. Rukon seumahyang nyang keupeuet baca suratul Fatihah. Dalam kitab Muharrar, Imam Nawawi neusebutkan bahwa syarat untuk sah tabaca suratul Fatihah 12 boh syarat. Padub boh syarat? 12. Akhlak tanyoe keu Allah beubeutôi seumahyang. Salah satunya harus leungkap 12 boh syarat watée tanyoe baca suratul Fatihah. Hana lôn peugah mandum, bacut-bacut mantong. Ubé-bé meurumpok. Watée tabaca suratul Fatihah beubeutôi. Peue teuma beubeutôi? Beubeutôi makhrajul huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Ha lam rukung. Bismillahirrahmanirrahim. Óh lheueh nyan beubeutôi paneuk panyang. Nyang panyang tapeupanyang, nyang paneuk tapeupaneuk. Bék saré laju mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka. Nyan hana beutôi. Meunyoe hana beutôi baca suratul Fatihah, nyan ban saboh seumahyang hana sah. Halo? Halo? Sinyal putôh-putôh lagée telepon bak WA. Maka oleh karenanya, beubeutôi paneuk panyang, adak beubagaih taseumahyang paneuk panyang beuna. Bék kadang na teungku imum, rakaat phon rakaat keudua lagak dia baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin." Rakaat keuphon, rakaat keudua meunan cit. Rakaat keulhée tanyoe barô iyyaka na'budu kan ka geureukuak. Aléh kiban geubaca. Paneuk ceurita, baca suratul Fatihah bék bagaih-bagaih sampoe hana beutôi. Jeuet bagaih meunungku, bagaih jeuet, tapi beubeutôi. Meunyoe hana beutôi, adak mulek han jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyang beumeunan. Meunyoe teungoh baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim." Kai preh meutoe pak jak inta linto. Meubagaih-bagaih adeuk. Nyan seumbahyang tanyoe hana sah meunyoe hana paneuk pa. Óh lheueh nyan lom syarat nyang laén baca suratul Fatihah beutasengaja. Biasa tanyoe hana tasengaja. Kon droeneuh lôn, watée manyak-manyak. Watée tabaca phon, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Amin. Iyyaka na'budu na ukheun nyoe peue hana? Dua teuh, nyan payah ulang bak sot. Oi. Keunan teuh teupeu sigoe ka waladdallin. Waladdallin nyoe. Iyyaka na'budu bunoe na meukheun peue han? Pasti na meukheun. Walaupun na meukheun, meunyoe hana tasengaja, hana sah. Oi. Paham? Mulai suboh singoh beusengaja. Óh lheueh nyan lom payah peutamat Al-Fatihah dalam dong. Ladôm na. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lam rukuk lin. Nyan hana sah. Oi, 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 oi. Hana sah, hana sah. Keunan meukarat-karat seumayang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ka rukuk. Nyan Fatihah hana sah karena wajéb peukhatam Fatihah dalam dong. Kamoe, oh, Fatihah Teungku dalam dong. Tapi na sunat. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma. Du keudeh meusigoe talak bak musalla. Nyan baca Rabbana lakal hamdu hana geubri pahala, karena baca Rabbana lakal hamdu sunat, nyang wajéb i'tidal. I'tidal beudôh daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah tabaca nyan sunat. Watée adong nyoe, nyoe i'tidal. Baca Rabbana lakal hamdu dalam seumahyang nyan sunat. Maka oleh karenanya, seumahyang beuteugah-teugah, beulajar, na walid, na gurée-gurée, maka aneuk muda jak beuet, adoe meutuwah. Abang lôn, neujak beuet. Jak beuet nyoe kok jai pahala. Ubena pahala taat nyang paleng top, nyang paleng le Tuhan bi pahala, pahala jak beuet. Pahala jak beuet malah leubeh gét daripada prang sabilillah. Malah sebahagian orang, yang hanya sebahagian orang mantong nyang jak muprang dan sebahagian nyang laén meununtut ilmu. Oleh nyan woe gampông geupeugah lé Allah, "Ajarkan orang-orang kampungmu lillahi ta'a." Oleh nyan pahala jak beuet leubeh gét daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Leubeh gét daripada tajak intat 1000 droe jeunazah. Leubeh gét daripada tajak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Nyan pahala jak beuet 1 saat. Sijeuem makna saboh saat. Karena siuroe simalam, dalam hadis nyang laén neusabda lé Nabi, 24 saat sehari semalam. Maka jeuem nyan 24 jeuem. Jeuem nyan soe teumeung? Ureuëng Islam thon 80 Hijriah ka iteumeung jeuem. Maka oleh karena itu, jak beuet, peuteupat seumahyang, kiban tueng seumahyang nyang beutôi, kiban cara manoe janabat nyang beutôi. Manoe janabat na nyang hana beutôi, manuku dum. Peue lom gobnyan manoe janabat sira geudong sabe-sabe. Nyan na dua boh keucamatan na nyang hana keunong ie. Keucamatan Terlarang. Hah? Wajéb tinggong, nyan keucamatan Terlarang beukeunong ie. Halo? Kiban manoe janabat, kiban tueng wudhu, kiban tamong lam WC. Beumeu'oh, bék hana meu'oh saoh. Bék awak maén bola, awak balap Honda, peue kheun awak balap Honda? Peue kheun bak geuchik? Keunan balap Honda pajan cu Valentino Rossi. Peue moto jih nyan? Peue nan? MotoGP. Padahai GP, tapi GP roh meukheun. Ureuëng nyang maén bola tateusoe nan Zinedine Zidane, paséh deh. Trok bak seumayang Fatihah ka lalam bak sira poh ateueh. Maka oleh karenanya, tanyoe ureuëng Islam, itu adalah rangkaian akhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka malam nyoe hana treb lheueh ceuramah. Poh 1 kureueng 2 jeuem tajak u aju. Ilôn pih wak u aju. Jeuet. Poh 2 jeuet. Ilôn na mangat. Neulingkeue jalan ka trok u rumoh. Igob mantong laba glé meulintieng inan na. Bukai lé, hana deungoe lé nyoe. Hana deungoe lé nyoe. Seumbahyang nyang beutôi adalah rangkaian akhlak kepada Allah. Oleh nyan tanyoe beuna akhlak kepada Nabi. Kiban peurintah Nabi, taikot. Peurintah Nabi. Peue ta peurintah Nabi? Salah satunya geuyue ikot ulama. Ulama nyang toh, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Toh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah biasa dibenci lé ureuëng munafék, dibenci lé ureuëng kafé. Ikot nyang ikhlas lillahi ta'ala. Nyang imanuhum lillah, iman mereka ke Allah, kon imanuhum fi amplopihim. Iman mereka dalam amplop mereka. Keunan lagée nyan, beuleueh-leuehan mita gurée nyang tulus lillahi ta'ala supaya kita taturi Allah Ta'ala. Maka oleh karenanya, carilah guru yang dengannya kita kenal Allah. Bék deungon meuturi ngon gobnyan, Allah hana taturi, gobnyan taturi. Nyan guru hana berhasil. Ulama yang berhasil adalah ulama yang dengan sebab dia kita mengenal Allah. Bukan dengan sebab dia ulama, Allah kita nggak kenal. Yang kita kenal dia, itu adalah ulama yang gagal, bahkan suk jelek. Maka oleh karenanya, ikut Nabi. Oleh nyan beuleu meuseulaweuet. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam, Salam alaika ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sama-sama, ayo. Ya Nabi, salam alaika. Salam alaika ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Beutrok lam até, baroe jih na sidroe peumuda i nanggroe Yaman, namanya Uwais Al-Qarni. Gobnyan taát keu mak. Tapi kon hanya modal taát kepada ibunya dia masuk surga, bukan itu saja. Tetapi Uwais Al-Qarni setiap selepas salat asar geuhadap keue keunoe u Madinah, geubaca seulaweuet, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul," trok lam até geuh. "Salam alaika ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika." Rindu geuh keu Nabi. Geulakée idhin bak mak, "Mak, neubi idhin lôn jak u Madinah, lôn jak bak Rasulullah siat, rindu lôn keu Nabi." Kon peugah maulid. Maulid nyoe tanyoe bukti bahwa cinta keu Nabi. Tapi Uwais Al-Qarni memang rindu keu Rasulullah. Karena geukalon na teuh lheueh seumayang asa Uwais Al-Qarni lagée nyan sabe, sayang keu aneuk, "Jeuet neuk tajak aju." Geujak Uwais Al-Qarni, na unta saboh i rumoh geuh, unta ka tuha. Maka geuék unta geujak treuk, seb treb trok. Trok bak perbatasan Madinah, maté unta, pansan Uwais Al-Qarni. Keubeutulan na kafilah beurlalu, rombongan. Ban geukalon na ureuëng pansan mantong udeb, unta ka maté, geucok geupeuduek lam rombongan nyan, beugeumé trok keunoe Madinah. Trok keunoe Madinah, paih bak Masjid Nabawi. Pakon lagée nyan? Ka lagée nyan geuteukeudi lé Allah. Meunan trok jaga Uwais Al-Qarni daripada pingsan nyan. Geutanyong, "Ini kota apa?" "Ini kota Madinah, wahai anak muda." "Inoe teumpat Rasulullah?" "Iya." "Ma Rasulullah ho geuh?" "Ka geujak muprang bersama para sahabat. Kamoe agam nyang tinggai inoe di Madinah, padub-padub droe, ureuëng-ureuëng leumoh, ureuëng-ureuëng tidak berdaya." Geutanyong lé Uwais Al-Qarni, "Pajan geuwoe?" "Hana meujan woe, wahai aneuk muda." Biasa Rasulullah pat geuduek? Inoe. Geujak duek Uwais Al-Qarni nan. Geupreh siat, ka uroe keu singoh hana lom neuwoe Rasulullah. Karena Uwais Al-Qarni sayang mak sidroe geuipat i rumoh, geuwoe lom hana meurumpok ngon Rasulullah. Watée Nabi geuwoe dari peperangan, geuteupeue lé Nabi, geupeugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, ada anak muda dari kota Yaman. Geujak tanyong droeneuh keunoe." "Ya," geupeugah, "namanya Uwais Al-Qarni." "Iya." Rasulullah tersenyum. Oleh nyan, watée na geujak Raja Yaman, geujak berkunjung keunoe Madinah bak Rasulullah, geukirém saleuem lé Nabi bak raja, "Sampaikan salamku buat seorang anak muda yang miskin di kota Yaman, namanya Uwais Al-Qarni." Woe raja nyan keudeh u Yaman. Geuhôi aneuk muda Uwais Al-Qarni, geuyue duek bak istana raja. Uwais Al-Qarni meunolak, "Wahai tuanku raja, lôn leubeh seunang kuduek i rumoh menjaga ibu, di sana aku lebih bebas daripada duduk dalam istana, tapi mak lôn hana jeuet geumeu'en abée." Karena ureuëng meunyoe ka brat tuha meu'en abée lom. Meunyoe na peumeu'en, meu'en ramah ék kiban. Menurut tuha. Oleh nyan lom Rasulullah watée keuneuk wafeuet, neupeugah bak Umar, neupeugah bak Abu Bakar, "Wahai Umar, wahai Abu Bakar, wahai Abu Bakar, wahai Umar, bila engkau nanti kunjung ke kota Yaman, ataupun di mana pun kamu jumpai, bila engkau menjumpai anak muda namanya Uwais Al-Qarni, tayue meudoa droe teuh bak Allah Taala, karena anak muda itu doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala, karena taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada ibunya." Rupanya ureuëng nyang mempunyai lhée boh ketaatan nyoe makbul doa. Masya Allah, tabarakallah, Uwais Al-Qarni adalah anak muda yang tidak dikenal di bumi, tapi sangat terkenal bak Lauhil Mahfud, bak para malaikat. Maka oleh karena itu, tanyoe beuna akhlak keu Nabi, baca seulaweuet beu le, bék baca lagu nyang na le. Tanyoe pat nyang duek bak babah ka meulagu lé. Boh iték gadôh aléh ho. Hék kalong seutôt ho lheueh ka. Nyan lagu. Lam kubu geutanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Ureuëng nyang lagu-lagu boh iték gadôh, beurugée. Nyan ikheun. Makanya beu le baca seula. Maka ibu-ibu, ummi, mak lôn nyang lôn tuan cintai, watée tagun bu baca bismillah, baca seulaweuet. Baca bismillah, baca seulaweuet. Berselawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Peulom uroe Jumat, beu le-le baca seulaweuet. Bahkan dalam hadis yang sahih, Rasulullah bersabda, "Siapa orang yang berselawat kepadaku pada hari Jumat atau malam Jumat 80 kali, Allah akan ampuni dosanya 80 tahun." Sahabat bertanya, "Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah fi yaumil jumu'ah?" Pada hari Jumat, bagaimana kami berselawat kepadamu ya Rasul pada hari Jumat itu? Rasulullah senyum lalu bersabda, apa kata Nabi? "Qul," kata olehmu, "Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Meunan neupeugah lé sidroe ulama Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya.